Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello. Hello, check. Good morning. Anepdang tajung salem ajunga dang ya bener. Yisu Khrista temeim salem ajunga dang ya bener. Tanü yangi onok youth tem ishika tekülem aser tetushi anitsüba nokdaka lir. Amanger asenok ajak temoatsü angutsü aser tsüraburtem ya yongya süta li nungbo yangi lyrics sayutsü. Onok youth temi mejemba ken ana tentsü aser ken kaket nungi ka tentsü. Ta onoki request asübaji odang ajungai meranga shilem agidaktsüner. Lyrics mashi nungbo display nung sayutsü, ibaji ajia onok follow südaktsüner. Kechiyong süra bangla iba ken ya asenok ajak temoatsü angutsüba atema yangluba mejemba. Taji tsüraburtem ya onok youth tem ken ya tanübo angazüker dang odaktsüner ni ta ibaji tamasa metetdaktsür. Asenok ajaki külemi odang mener asüyonga, kar nokdakner asüyonga odang free sa dang Tsüngrem külemdi. Na? Tang atentsüba kenji ken kaket nungi Na Koda Tulu, ken number 48, 48. How Great Thou Art. O kü Tsüngrem, kodang ni senmang süta, ne keti yangluba lima benzür, peti nütem, Yisu ni ne dak rangloker, Yiprü nung kü tesangwa. Ni arendaka mali, semchima ni ali. Ali, ne tenangzükba ataloker. Tatem makai ali, ali, O Tsüngrem, ni ametet. Tetsür shinga ulura masü, ni tesashi kecha ya meyutet, kanga ya ni metepsetet, ya kü tamang. Tamangji aseni mangur, saka tarutsü teimla. Jashi pela ajak nung, ne kangki ni aputsü. Aputsü, ne tenangzükba ataloker. Tatem makai ali, ali, O Tsüngrem, ni ametet. Tetsür shinga ulura masü, ni tesashi kecha ya meyutet, kanga ya ni metepsetet, ya kü tamang. Yehova, kü tashi agütsüsa. Yehova, na kü tamang tushi. Yehova, kü tashi agütsüsa. Yehova, na kü tamang tushi. Kü taküm na tushita. O Tsüngrem, ni ametet. Tetsür shinga ulura masü, ni tesashi kecha ya meyutet, kanga ya ni metepsetet, ya kü tamang. kü taküm lenmang nung, lemongoi samato. Nüktsü yimani nemzüa, teyarir mali rongchena. Kü teimla sama, tejashi akisenger. Shibai ni aneptsütsü ta, kü mulung shiranga ali. Tsüngrem o agi kü den jembi, tepelemertem khuret alir, ni anisüngzük agütsüdi. Oaji Yisu, ola liasü. Shingaia magütsütetba, senmangtsü tepela. Yisui dang agütsütet, arung Yisu dangi odi. Tsüngrem o agi kü den jembi, tepelemertem khuret alir, ni anisüngzük agütsüdi. Oaji Yisu, ola liasü. Na sen teimla, na sen teimla, na sen teimla. Na sen teimla, na sen teimla, na sen teimla. Na sen teimla, na sen teimla, na sen teimla. Tsüngrem o agi kü den jembi, tepelemertem aser tangashirtem ajunga moajang. Praise and worship team. Lanurtem dang kanga dang pelar, Tsüngremi ano maneni nenok sempet aser taküm Tsüngremer kuli süba nung moajang ta sarasademtsür. Yangi nüngdak kar metet peladi. Asenok arogo calendar nung aliba ama, yashi aji 26 November, taba nung tenzükertem annual meeting kanga dang junga agiogo, aser taruba küm asoshi general meeting dangi abentsü asoshi telemtetba aika agiogo, anungji asenok ajaki sarasadema yaritsü aser atatsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür, nenok sarasadema asoshi kanga dang pelaba shisemer. Tanabuba nung, tanü ya ABAM calendar nung aliba ama Differently Abled Person Sunday asenoki amunger, kümshi asenoki parnok nüngtem nung iba Sunday ya munga arur, anungji asenok ajaki tanü iba Sunday amungdang, parnok asoshi differently abled persons kuinaka lir, sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Asenok calendar nung aliba ama taba küm tatem inti mungdang aji January, sorry, December 1 nung agüja lir. Anungji asenoki yaküm lemtetba ama 1st December. Iba jang asenok aji offices tema aser school tema ajak suti aser, aser iba jang asenok atema anogo tajung. Aser tan yabo dena 1st December ji, sentep aonung masüji asenok kangabo ariteba masütsü ta anogo tajung ka lir. Anungji asenoki lemtetba ama asenok ajaki aruagi shilem agidaktsüner. Aser ibaji anepdang 9 baji nung multipurpose hall koba lir, idakji tenzüktsü, anungji ajak metema arudaktsüner. December 1, anepdang 9 baji nung multipurpose hall nung iba meeting ya tenzüktsü. Pezübuba nung, taruba Deobar aji December 4 asütsü, combine sentep lir. Aser asenok calendar nung aliba ama ibai Christmas yongya sentong tajung renema lir. Anungji asenok ajaki sarasadema atar külen iba nung aruagi shilem agitsü ibaji mepishia metetdaktsür. Youth Ministry asenok apa taba calendar nung lir, tanü ya Best of the Year iba Sunday ji parnok amunger. Kümbeyong parnoki agia aruba fellowship tem nung parnoki agiba shilemtem rongnungi tajungtiba kaka parnoki tanü ya present asütsü. Anungji sentep asembaji nung lir tsüraburtema aji tejangar lira bangla lanurtem ajungshia aruagi atentsü asoshi parnoki ayongzükba ibaji metetdaktsür, tanü asembaji nung iba sentep tenzüktsü. Tenla kar arua lir, aser Tsüngrem tenüngsanga iba tenla metetdaktsür, Mr. and Mrs. Süngdikümba Longchar, Waromung, kibong tasen akümba tenüng nung parnoki arogo namsen 60,000 tenla agütsüba pela agizüker Tsüngremi ner kibong maneni moajang. Tanabuba nung Mr. and Mrs. Pilamo Kikon, par ja kibong tasen akümba tenüng nung parnoki tenla agüja lir, aji sen amount ji mention samali, saka tenla tajung agüja lir, pela agizüker Tsüngremi moajang. Tasembuba nung Mr. and Mrs. Bendangyanger Yimchen, kibong tasen akümba tenüng nung parnoki tenla sen lakh 16,500, 1,16,500 tenla agütsüba pela agizüker Tsüngremi nenok moajang. Ano aser tenüng nung kinungertemi aser Lipok Meren Longsa tenüng nung kinungertemi sen 5,000 tenla agütsüba pela agizüker. Tsüngremer arogo asoshi koba tenla tajung agütsür, pela agizüker Tsüngremi nenok taküm, kibongtem, aser nenok wadang ano maneni moajang ta arogoi sarasademtsür. Tanü ya Purana Bazar B Ao Baptist Church Pastor Mr. Lano, S. Lano, pa ordination sentong agidagi, aser iba nunga tenzüka asoshi, asen arogo nungi Associate Pastor Reverend Wati Kichu pa tua agi tendagi, parnok sentong asoshi sarasadem nung asenoki bilemteti. Reverend Kika Jamir asenok sanaker, pa ya tanü Semeten Fellowship nung yagi tendagi, anungji pa ministry asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Yangi kari chabi ka shia arua lir, anungji kari aji nüngdaka lira bangla arua agi meshitsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü asenok den Tsüngrem o asen sanaker Mister Limaküm, pa ajanga jembitsü, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema tadi. Kibuba tushiang, O nenok kotak tsüngrelartem, pa sentsüwangshi aser tashi tenüngsangang. Temeshi sübutsü sübur Kibuba külemang. Kibubai yangluba anogoji ibai lir. Asenoki pelateptsü aser iba nung pela alitsü. Kibuba pa temeshi tenla kidang lir. Alima ajaki pa madang ola matoki liang. Atangji Kibuba idaki lir, ya tanga kecha masü Tsüngrem ki aser ibai kotak kikümbang. Temeshi amungnü, ana aser talang nungi kuinaka sentepa lir, ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Kanga dang temulung ratsüka, Tsüngremer taochi nung küm tembanga arur, aser yamaji ita terkabuba tatembang tiubar anogo nung, asenok ajak Tsüngremi anema toktsüba asoshi, asenoki ano maneni Tsüngrem tenüng sangdi, aser ano yamaji asen tangam taküm ajanga Tsüngrem tali sentsüwangshidaktsüdi ta ayongzüker, aser ano yamaji asen sanükeri metetdaktsüba ama tanü kanga dang special Sunday ka lir, ABAM kübok arogo ajak nung tanübia ABAM Differently Abled Person Sunday sentep sentong amunger, anungji asenoki iba sentong nung atenba ajanga temoatsü tangazükba jenti tulu ngura aotsü asenoki sarasadema mendi ta ayongzüker. Asenoki tekülem tenzüka telok ken ka tendi, ken züngdangba 30, hymn number 18. Choir anir telok ajak külemi noktaker tendi. 18. 18. Pa tekülem tenzüka temoatsü meshia sarasademtsü asen music director Talimer nem sendanger. Sarasademer. O takoksang, temeshitiba, ozü tianglur Tsüngrem. Na kanga tulu lir, na ajak madak Tsüngrem, na ajak dang tashi tulusang Tsüngrem. Onoki na külemer. Nai ajak yanglu, alima tebur tajung. Onok yamai pela alitsüsa, nai yangluogo. Onoki na külemer, onoki ne tsüngdang apudaker, aser na tushir. Kibuba, onok ali meimchir, tashi mai dagi sünga lir, onok temenenpur ka dang, aji saka Kibuba nai ozü tashi maitba agizükangma, aser Kibuba, ne tekülemdak onok arur, na külemdang, nai onok ajak moajang ta onoki sarasademer. O Tsüngrem, tanü alima ajak nung, na külemdang, na tushidang, Kibuba ne dak amangertem shia nem, Kibuba ne taochi agüjang, aser nai moajang ta sarasademtsür. Tanü, taba kübok fellowship ajak nung, na külemdagi, amangba purtem ajak Oba nai moajang, ne tenzükertem koi nakati, Kibuba ne osang tajung bener aruagi, lemsa anganü agütsüdir, item ajak nung Kibuba ne taochi, aser ne temoatsü tenang ni ta, maneni sarasademer. Atianopurtem koi nangka Kibuba, shirnoksa, timtem balala agi tonger, yimra agi tonger, aser shirang balala agi tonger, kidang hospital nung lir. Timtema iba tekülem kidangi aruna ka marutetba purtem lir. Kibuba nai parnok ajak moajang aser kenübo külemi longjemer na külemtettsüsa nai parnok nem taochi agüjang ta sarasademer. Kibuba koda masüba agi marutetertem kidang online nungi na külemdagi Kibuba nai parnoka moajang, aser kasa temoatsü agi Kibuba nai semdangang, ta onoki ne dang sarasademer. Tanü, mata mapensartem asoshi onoki sarasademtsür. Kibuba alima tebur tajung, aser yamaji Kibuba nai yanglubatem, aser yamaji tenük telen apensartem, koi nangka lir, onok ajaki külemi longjemer, ne dang item, mata mapensartem asoshi sarasademtsür, nai parnok nem tesünep agüjang, aser Kibuba ne taochi mula mushia nai parnok nem agüjang, aser Kibuba nai parnok maneni tasü tai tanela, ne dak amangtsüsa Kibuba nai parnok nem iba mulung sentsü nai apokjang ta maneni sarasademer. Tanü idaki, amangba purtem koi nangka longjemer, na külemdir, aser Kibuba shilem balala ajanga, ne tenüngsang ken, ne o azüngba, aser ne osang angaba ajanga, onoki na külemdang, Kibuba taochi onok den tenang, aser nai onok mulungjang shia den jembiang ta, Yisu ajanger Tebu Tsüngrem dang sarasademer, ne mulungsang. Amen. Tang mapang nung temoatsü tenlatem bendentsü aser iba sarasadem meshitettsü asoshi asen sanüker dang sendang. Asenok teloki ken ka tendi. Ken 162. 255, 255. Anepdang ajungdang aseni tongtsütsü, onoki Yisu temeim oprati. Aru arutsü, temenen aita, tsükong bener pelateba aruti. Amena bener, amena bener, pelateba aruti Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pelateba aruti Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pelateba aruti Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pelateba aruti Khrista nem bener. Kibuba asoshi, timtem setaproti, Baba parenemta, pa ya seajatsü, tsükong bener pelateba aruti. Amena bener, amena bener, pelateba aruti Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pelateba aruti Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pelateba aruti Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pelateba aruti Khrista nem bener. Sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, ne tesüngmangtsü taochi, aser ne temoatsütem asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Nai magütsüba onok ken nung kecha mali, nai memoatsüba nung onok malir, saka Kibuba, onok taküm koba lir, aser onok kechi aka item ajunga ya na nungi dang ta onoki ne tenüng asanger. Kodaker Tsüngrem, nai agütsüba taküm agi onoki na külemer, onok taküm tenla ne nem agütsür, onok sempet tenla ne nem agütsür, mapang tenla, tekülem tenla ne nem agütsür. Ano iba den nai moatsüba rongsen nungi, ne dangi Kibuba ne dak amangba purtemi tenla bena arur. Oba nai iba tenla kizükang, shirnoki tenla tajung agütsüogo nai parnok taküm kibongtem nai maneni ano ajungketa. Tarutsü nung, ne wadang asoshi shilem tajung agitettsüsa, temaba nung nai ajungketa moajang ta sarasademer. Ano tanü yangi, kibonga tasen akümba tenüng nung, parnok kibong asemi koba tenla tajung agütsüogo, Kodaker Tsüngrem ne temoatsü tulu asoshi ne tenüng asanger, asüngdangteta lia arur külen, arogo pangta kübok ne o temeshi tesayuba nung ajemdaker, nai mulungba ama kibong tasen kümtetogo. Tsüngrem iba temoatsü nai parnok nem agüjang. Tanü koda parnoki nai moatsüba nungi tenla tajung agütsür, yamaji ano temaba nung, na asoshi, nüburtem asoshi, teyari tajung kaka parnok kibong sütettsüsa, nai parnok ajungketa moajang, ne temoatsü tapensa akaba kibongtem parnok südakjang ta sarasademer. Ano maneni aser tenüng nung shinoki tenla agütsüogo, Kibuba nai parnok kinungertem ano maneni ajungketa moajang, aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem oba ne taochi nung, nai agütsüba arishi tepiyong ne taochi nung, ne temoatsü jangja jangja meteta parnok litettsü iba ne temoatsü agüjang ta sarasademer. Kibuba nai koba tenla tajung agütsütettsüsa moatsüogo, iba tenla ne dangi bena arur, nai agizükang, aser ne yimli asoshi temaba jenjang nung amshitettsüsa nai moajang ta, Yisu ki nung benanga tokja sarasademer, oba ne mulungsang. Amen. Tang mapang nung asenoki temeja ken ka angashitsü Miss Chubamela ajanga tang mapang agütsür. Hello. Hello, check. Sülen aotsü tatem tonga. Tanep asenok den Tsüngrem o yarisemtsü asoshi tesayur agütsüba lai asenok ajak asoshi ni azünger. Tenüngsang Ken züngdangba 145 tekong 9. Kibubai ajak dang ajunger, aser pa temeim yimli bilem, pa mapa ajak madak lir. Tamapang nung asenok ne Tsüngrem o jembitsü asoshi asen sanüker nem mapang agütsür. Amangba pur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Medeni azüngba lai Tenüngsang Ken 145, tekong 9 nungjagi asenoki tanü Differently Abled Person Sunday nung tangatetba ka yang nungi bener aotsü asoshi asenok ajaki meranga mendi, sarasadema mendi, aser tangatetba angutsü asenok ajaki sarasadema atadi. ABAM-i agütsüba onükji Kibubai ajak dang ajunger ta agüja lir. Anungji iba onükji justice südaktsütsü atema asenok den yangi laishiba nungi tangatetba ishika benarutsü aser tatembang nung asen arogo ya mesüra bangla amangba pur community ka ama asenok ya kechi koda inyak nung ajungtsü ta asüba ka tangatetba kaji bener. Asenoki tamasa history nung sia aruba otsütem nung differently abled person tem ya, koba asenoki disability ta kangkenbo ajar, mesüra bangla, differently abled ta tanü asang iba term ji amshir. Item ya, mesüra bangla iba ya koma angateta aru, benshia aru ni ibaji ken asenok den lemsatepner. Küm 100 tejakdang, 1900s or 200 years tejakdang, iba disability asüba ya kanga dang shocking ka liasü, iba tangatetba ya. Aser temeim melidang, meketidang, item nüburtem, differently abled nisungtem benshiba asenoki history nungji angutsü. 1930s metaka, tangatetba ka, nübur shisatsü nung alibaji, differently abled nisungtem ya defective-a tasa züngshi. Defective person. Asenoki metet kodang oset teset ka pa defective südir teyari magütsür. Jangra matemer. Anungji differently abled nisungtem ya defective, aser parnok ya unhealthy ta asübaji jembia aruba, angateta aruba asenoki ngur. Anungji family tem ya, kibongtem ya, parnok ya sendoka toktsüba, abandon sütsübaji asenoki angur. Talisa 1939, World War II mapang nung Hitler-i yamai differently abled nisungtem ya, mesüra bangla disability alirtem ya, mercy killing, parnok tepsettsü pai ozüng agütsü. Aser term ka parnoki amshibaji, eliminate life unworthy of life. Item differently abled nisungtem ya taküm küla lirko, saka taküm alibaji kecha tajangzük maka. Mapensaji kecha tajangzük mali, anungji tepsetang ta asüba ozüng agütsür külen cleansing, merüktettsüba mapa, tepsetba ajanga item ya merüktettsü alima nungi ta iba tangatetba tamajungji bener arugo. Aser 1940s tashi ibaji inyaka aruba history nung, Europe country nung asenoki ibaji angur. Gas chamber nung inoker. Kodang gas chamber nung minoktir, ayatsüra agi südaktsür. Mesüra bangla medical experiment ajanga parnokji takümji tepseter. Mesüra bangla sipaitem training mapang nung item differently abled nisungtem amshiba asenoki history nungji angutsü. Ano, iba nung külemi, Yihuda nunger nüburtem, common people tangatetba nung, iba differently abled nisungtem, mesüra bangla disability ta asübaji koma parnoki angateta aru. Asenoki ibaji ken reprangdi. Jewish society nung, Yihuda nunger lokti nung, general understanding ka ya tai ya sütsü akok, saka nüburtem rongnung, common people tem rongnung, understanding ka alibaji, shiba differently abled nisung lir, shiba dak disability lir, Paji temenen aliba yong ibaji pa dak atua ta parnoki angateta liasü. Ne temenen asütsü akok, tsürabur temenen asütsü akok, iba jagi na yamaji alir ta sa parnoki angateta aru. Anungji ne nem iba disability agütsübaji, ne telung nung koba temenen lir, iba nung jagi na merüktettsü asoshi, Tsüngremi ne nem ibaji agüja ta sa parnoki angateta arua di. Anungji na memerük asünungji, na onok den tensemtsü makok. Na memerük asünungji, na temenen bur asünungji, na yangi shilem agitsü makok. Ta social nunga, economic nunga, political nunga, religious life nunga, kecha shilem melidang, jendoka dang aruba differently abled nisungtem ya. Iba society kaji Yihuda nunger mapang nunga, Tejen Lai nunga liasü. Anungji kodang differently abled nisung ta südir, bad person, nisung tamajung, mesüra bangla temenenpur ta angateta aruba sobaliba balala nung asenoki angur. Aser iba disability ji memerükba ajanga arur, temenen aliba ajanga arur ta angatetba agi joko kibongtem nunga, tsüraburtem ya, aser liaodang shirnoki iba ya ajangshir. Kar kala tener dang asür, kar liaodang ajangshir ta asenoki metet. Anungji memerükba ajanga, temenen aliba ajanga, mishia melitetba ajanga ta society jagi angatetba agi joko kibongtem nunga, tsürabur ya ibaji joko, yabo taktsüka ta iba tangatetbaji arudaktsü. Aser society nung iba tangatetba nungji melenshia aor, saka in general level ibaji lirko ta asübaji asenoki angateter. Anungji alima balala nung, culture balala nung, differently abled person nokdang südir, yimya balala nung dang treat süa saka larger picture ji kodang asenoki reprangdangdir, jangratemrabo mamshi, maniok, magütsü, delicate masü ta asübaji asenoki angur. Saka Tejen Lai Tsüngrem aser Tasen Lai nung Yisu Khrista tena tangatetbajibo keni meimchiri angatetba amaji masü. God engaged with them. Shirnok differently abled nisungtem lir, Laishibaji kodang reprangdangdir, Tsüngremibo parnok denji engage asü aja. Tsüngremibo parnokji amshi aja. Tsüngremibo parnokji tensemdaktsü aniok ta asübaji asenoki angur, parnok den ajung, parnok dang ajung, aser parnok kümzük ta asübaji asenoki Laishiba nungji angur. Anungji tanep ya asenoki iba otsü asemji reprangtsü merangdi. Tsüngremi kechi koda differently abled nisungtem den engage sa parnok meima, parnok amshia, parnok dang junga aru, ibaji asenoki amshitsü, aser iba nungjagi tamangertem asoshia kechi model ka asenoki bener aonung junger ta asübaji reprangner. Mezüngbuba nung, God gave laws to protect the differently abled persons. Differently abled nisungji kümzüktsü atema, wazüka ayutsü atema, parnoka jangratema, iba lima nung ya litettsü atema, Tsüngremi ozüng agütsü. Iba ya Mosa mapang nung, Levi 19:14 nung yamai shia lir, nai narongjaker adak atem tesü, mesüra nükpoker jakdang temetsüdaktsü meyutsütsüla, saka nai ne Tsüngrem tsübutsüla. Iba ozüng ya Mosa ajanga Tsüngremi agütsüba. Tazüngkunem 27:18 nunga yamai shia lir, shibai nükpoker lenmang mashileni anidir, pa adak atem sang ta ozüng kaket nungji zülua aliba asenoki angur. Ashiba ama, Tsüngremi angatetbaji keni balaka, meimchiri angateta amshibaji keni balaka. Anungji iba nungjagi differently abled nisungtem ya kümzüktsü asoshi, parnoka society nungji jangratema alitsü asoshi, Tsüngremi tebur junga yanglutsüba lima nungji jangratema alitsü asoshi, item ozüngtem ya agütsüba asenoki angur. Asenoki Charter of Rights ta ashir. Charter nungji na teinyaktsü, ni teinyaktsü, na freedom, kü freedom, item ajakji zülua lir. Aser tang azüngba Laishiba tekongtemji kodang reprangdangdir, differently abled nisungtem atema iba ya charter ka amai lir. Aser iba nungji parnok yamaji tamshi, yamaji meimang, yamaji tesü mano, yamaji ang inyakang mano, ta teinyaktsüla, meinyaktsüla ajak tang azüngba aser ano Laishiba tekongtemji ishika lir. Yangji parnok koda meima amshitsü, parnok dang koda ajungtsü, yaritsü, anep alutsü ta Tsüngremi ashiba asenoki angur. Iba ozüng jagi parnok ya kümzük. Iba ozüng jagi parnokji Tebur junga iba lima nung ya litettsü freedom ka, tesatemba ibabaji moatsü ta asübaji asenoki angur. Anungji, in a power, might, and strength-driven society, alemlibo ibaji ando temeim atianutem, tashi aitertem, keni mightytem, tashi alirtem jidang society nungji jangar nema lir. Iba driven society ka nungji, Tsüngremi Mosa ajanga iba ozüng ya agüja, differently abled nisungtemji alima nungji jangra tema litettsüsa, pai ibaji bener arutsü. Anungji Kibubai ajak dang junger, ajunger ta asübaji, kuli tejangja asenoki yangji angur. Tanabuba nung, God cared for the differently abled persons. Differently abled nisungtemji Tsüngremi anep alu, yari ta asübaji asenoki angutsü. Maongka tulu agütsü ta asenoki angatettsü akok. Tanabuba Samuel 9:11-13 nung asenoki chuba Saul-er semchir, Jonathan-er jabaso, Mephibosheth indang asenoki Mephibosheth indang zülua angutsü. Ni yangi 11-13 nung shia alibaji züngner. Mephibosheth chubar jabaso rongnung ka ama, chuba lambang nung chiyong, Dawid chuba lambang nung chiyongba indang ashir. Anungji Mephibosheth Jerusalem nung ali, kechiyong pa maneni chubar lambang nung chiyong, aser pa tetsüng anütsü tatsük liasü. He was lame on both feet. Anabongla tatsük liasü ta asübaji Laishiba nung züluba angur. Chuba Dawid ya iba mapang, iba otsü atalokba mapang nung ya, pa chuba korang agir, chuba menden nung mener, kanga dang merena aliba mapang ka nung iba otsü ya arur. Yimya agi history nungji kodang reprangdangdir, shirnok chuba menden nung mendir, shirnoki pa position challenge aser competition lir, parnok kibong takümji tepsettsü, number one. Tanabuba nung, pa iba mendeni arutsü merangdang, kari dang anema noktaka lir bangla, item chirnurtem aser lineage bajibo meshi meshia samatsütsü, tepsettsü. Asenoki history ji kodang reprangdangdir yamaji sa inyaker. Anungji Mephibosheth ya Saul-er semchir. Saul jagi Dawid tepsettsü dang arishia dang aliba otsü asenoki meteta kar. Nisung dang süra bangla Dawidi Mephibosheth ya tepsetla ta ni bilemer. Saka temeim taoji tulu liasü pa dak. Anungji Mephiboshethji bushiteta, lir mali, temeim sayutsü lir mali ta bushidang, Mephibosheth ya bushitet. Aser kinü ka nung, shinga ya memetetidang, iba Mephibosheth ya teyari ka ajanga yaria liasü. Chubar kidang ani aru. Ani aru yamato anep aludang, Mephibosheth-i yamai shia lir, tanabuba Samuel 9:8 nung. Azü tasü ama taküm ka dang, nai yamai temeim yimli bilem sayur no, ta Mephibosheth-i Dawid dang ashiba asenoki angutsü. Azü tasü ama taküm ka, a life like a dead dog. Asenoki iba meaning ji meteta kar. Azü tasü ama taküm ka dangi, nai yamai temeim yimli bilem sayur no ta Mephibosheth-i Dawid dang ashiba asenoki angur. Dawidi tepsettsü melenaba, mesüra bangla Dawidi sembatsü melena, iba nisungba ya, differently abled person, Mephibosheth ba ya ani arur, pa chuba langbang nung mendakja, pa taküm ali tashi, iba langbang nungi chiyongdaktsüba asenoki angur. Mephibosheth-ji tajungba maküm, pa condition ji tajungba maküm, pa yamaji dang paralytic amai, tetsüng anatsülen pa mapensai dang aji lia arung. Saka iba temeim model ka koba Dawidi pa dang sayu, na, differently abled ka dang temeim model, model of kindness. Ibaji sayu, iba jagi meteter, Tsüngremi ajak dang ajunger ta asübaji lir meteter. Tasembuba nung, God uses people with disabilities for accomplishing his purposes. Differently abled nisungtemji kodang reprangdangdir otsü nung, Tsüngremi parnok takümji amshia liasü. Tsüngremer sentong atalokdaktsütsü asoshi parnok takümji amshiba asenoki angutsü. Aser iba otsü ya asenok ajaki meteta kar. Anitet 4:12 nung Mosai Tsüngrem dang yamai shia lir. Tsüngremi na yamaji inyaktsü, na ilenjaki aotsü, na yamaji asütsü ta asüdang, ashidang, Mosai yamai langzüba asenoki angur. Masü Kibuba, nibo tiyokma. Kechiaser ni akidang nungi, aser nai ne tenzüker den jembir külena, ni o nung Tsüngrem asüng, aser ni o jembitsü temeli magigi ta pai ashiba asenoki angutsü. Mosa ya temeli nung tera disability ka liasü südi. Medical term di dysarthria, pronunciation di tera mejungi adoka litsü, dysarthria ta asütsü akok. Iba tezüji temeli nung ya muscle ji tashi midi lir. Temeli muscle ji majungba jagi pa jembi shinütsübaji tera timtemer. Clear sa madoker. Normal nisung ka amai mejembiteter sülaba. Tera slow, na, rhythm ji majung. Iba amaji Mosa ya differently abled nisung ka liasü. Moses was a differently abled person, my dear believers. Saka pa ya tesümangtsü Tsüngremi amshi. Aser lenir rongnungsa lenir tajungtiba ka pa aküm. Tsüngremi pa taküm amshia, pa anioka, pa den engage sa, tesümangtsü mapa inyakbaji aika dang lir. Pharaoh tsüngdang nokdakbaji Mosa ya lir. Israel nunger Egypt nungi anitetbaji Mosa ya lir. Ozüng kaket agütsübaji Mosa ajanga agütsü. Mosaji Tsüngremer tembar ta Laishiba nungji shia lir. They were good friends. Aser Mosai Israel nüburtem tenangzükba lima tashi pa külemai, saka iba anasa tashi pa ani otsü. Iba tashi kaji differently abled nisung kati inyaktetago, temeim atianutem, Laishiba nungji. Anungji Tsüngremi differently abled nisungtemja pa yimli metenloktsü asoshi, pa sentong atalokdaktsütsü asoshi, amshir ta asübaji asenoki talidang meteter, aser ibaji Mezüng Korinth tapu 1 tukong 27 nungi 31 tashi nungja ibaji zülua angutsü. O Bendanger 3:12, 30 nungja differently abled nisung ka dang shia angutsü. Ehud ya pa tajichilen teka ya tera differently abled liasü, disability tera liasü. Anungji nok ajakji pai abelen nung idang amshir. Moab chuba dang yaodang shinga ya pai nok bena lir ta mebilem. Kechiaser nokji bendi asü nungbo tajichi nungi atsüterji yangi alitsü. Saka pa ya abelenji yangi sa tajichilen ha pai sema ayu, kiloka ayu. Anungji pa yangji nok abenbaji shinga ya memeteta ter. Tesü wer Moab chuba tepset. Aser iba mapang nungji Israel nung yimji yimyungji talangka dang liasü ta asenoki angutsü. Tsüngremi nisung ka, who was differently abled, Israel nübur yimli asoshi, yimji yimjung benarutsü iba takümba Ehudji amshiba asenoki Laishiba nungji angur. What society saw as a disability for any work, God used them for His kingdom purposes. Alimaibo, meimchirbo, kecha nunga amshi malanga, kecha nunga mamshiteta ta asüba nüburtemji, tesümangtsü pa sentong atalokdaktsütsü asoshi amshiba asenoki Laishiba nungji angur. Kibuba ajak dang ajunger ta asübaji kuli tejangja yangji asenoki angur. Doctor John Swinton-i, pa ya University of Aberdeen nung ya Divinity and Religious Studies nung pa head lir. Aser iba kasa university nung pa ya disability nung specialist lir. Pai Center for Spirituality, Health and Disability section ya, study section ya pai iba University of Aberdeen nung pai yanglu establish asü. Aser pai yamai shia lir. He says that the church must go beyond mere inclusion. Although that's a good starting place, they need to belong, ta shia lir. Ao, anioktsübaji tajunga, yang nungjagi asenoki tenzüktsü akoka. Saka differently able nisungtem ya na, aniokbaji dang masü, tensemdaktsübaji dang masü, saka they need to feel belonged to the society. Belong asütsüla. Kodang belong ta südir, pa la malibaji asenoki miss aser. Kodang belong ta südir, pa la metenra bangla ya tenzüka motettsü, taji pa bushi aor. Kodang belong ta südir, ai, la pa busa atentsüla ja. Asenoki nisung kar atendangbo, matendangbo, miss aser. Saka asenok society in general, arogo nung, ibaji lir mali. Tanü differently able nisungtem matenba jagi, parnok miss aser masür, belongingness maliba ajanga. Parnok aten nunga jungja ya, iba la feeling ji asenok dak mali. Anungji Tsüngremer taochi ajanga, mesüra bangla Tsüngremi alima nung yamala differently abled nisungtem den engage asüba, parnok meimba, parnok anishiba, parnok aniokba, tensemdaktsüba, parnok amshibaji kodang reprangdangdir tesüngmangtsü ka, aser asenok meimchiri angatetbaji keni balaka lir. Anungji, tanü yangi laishiba nungi koba kindness model ka, Tsüngremi parnok den engage asüba, Tsüngremi parnok amshiba, pa yimli metenloktsü asoshi, yamala model tajung kaji, asen Christian taküm kibongi ibaji angazüka, arogoi angazüka, asenoki benshia wara bangla, differently abled nisungtem asoshi, alima tebur tajung ya Tsüngremi yanglutsü, ibaji parnoki experience a otettsü ta, iba Tsüngrem o jagi ayongzüker, tangashir Tsüngremi maneni moajang. Asenok meimchir ajak, Tsüngremi kanga special creation kaka lir, aser nükjidong tajung nung yangluba kaka lir, aser iba tangazükba tulu tanü o jembiri koba Tsüngrem o nung ajemdaker tesayuba agütsüogo, o jembir dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Tanü ano maneni shilem agir ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür, ken atener seshia, sarasademer aser ajayangertem ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür, Tsüngremi nenok sempettem aser taküm ano tali moajangma. Teloki tatem küma ken ka tenti, ken züngdangba 145, 145. Choir anir, telok ajak külemi noktaker tenti. Kibur den jembia, temeshi lia, pa den teti lia, pa oa mapa, nai tembar yimteta, nisung yaria, külem tembanga telok ajaki külemi sarasademdi aser maneni sarasadem onok nung yarisemtsü asoshi onok ka bener asenoki tekülem sarasademer tenzükba ama Tsüngremi temoatsü nung len aniba asoshi tenüngsang agütsüdi aser ano taruba Deobar anema lia iba tekülem nung tentettsü asenoki sarasademdi aser ano maneni taruba ita nungibo benjong ternemshiba tulu asenok ajak kaka yur sarasademtsü asenoki iba sarasadem nunga bilemteti koba Yisu Khrista benjongmong tulu asenoki yongya atar Tsüngremi iba tashi len aniba asoshia tenüngsangdi aser iba tekülem sarasadem tembangtsü asen o jembir dang asüngdang atar sarasademdi. Oba Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang tulushi tulu agütsür. Ne dang sarasadema iba devotional sentep tenzükba ama, ne taochi ne temoatsü nung na aniba asoshi Oba ne tenüng asanger. Shilem agirtem ajanga sentepa lirtem koi naka temoatsü ngudaktsüogo, ya asoshi Oba ne tenüng asanger. Aser iba kilemboki aita, iba temeshi kidang mener onok sarasadema, ken ajanga, aser nü jembiba, aser shilem balala agiba ajanga, kechi tangazükba tulu nguogo, iba ya onoki bener senshia lidi. Mesenshiba Tsüngremer tanela agi amangba pur madak teti kümzüka moaja len aniang ta sarasademer, saka Oba nai kod mulunger yamaji dang sang. Amen. Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moajang.